Di depan kita sudah ada alatnya, CPAP 550. Alat ini kegunaannya untuk terapi gangguan tidur dan juga terapi tidur mendengkur atau biasa disebut sleep apnea. Nah, alat ini didesain sedemikian rupa dengan tema eco friendly. Artinya alat ini dilengkapi dengan berbagai fitur yang cukup untuk mengurangi gejala ngorok dan juga gangguan tidur. Ya, kalau dari alatnya kita bisa melihat sendiri di sebelah kiri itu dilengkapi dengan tempat filter dan tempat memory card, SD card ya. Ya, kalau di dalam pembelian nanti akan dilengkapi dengan SD card-nya sendiri, jadi bisa langsung dipasang SD card-nya. Nah, setelah dipasang, memory card-nya akan membaca, alatnya akan membaca memory card-nya sudah dipasang. Lalu di tampilan sebelah kiri ada tempat filter. Nah, tempat filter ini gunanya untuk memfilter udara-udara yang masuk, lalu disalurkan melalui alat ini. Filter dari alat ini biasanya akan terpakai atau kotor setelah dipakai itu selama 4 minggu. Jadi selama sebulan itu harus diganti dengan filter yang baru. Di dalam pembelian kita sudah berikan 2 spare lagi, jadi total ada 3, 1 di alat dan 2 spare, itu bisa bertahan kira-kira untuk pemakaian 3 bulan. Oke, setelah dipastikan tempat filternya terpasang, kita bisa lanjut di sebelah kanan ya. Ada tempat botol. Botol ini adalah tempat botol air untuk melembabkan udara yang akan masuk di dalam saluran tenggorokan. Nah, di dalam botol ini kita bisa isi air melalui atasnya, lubang atas. Nanti di lubang atas ini kita bisa mengisi air, lalu akan kita bisa buang airnya dari belakang sini. Nah, air yang akan kita pakai itu biasanya air yang kurang akan mineralnya atau tidak ada kandungan mineralnya, atau biasa juga disebut air suling, atau juga air yang sudah dijernihkan, air pure water. Kenapa sih kita memilih yang tidak ada mineralnya? Untuk menghindari kerak yang akan timbul di dalam botol ini. Lalu setelah air dimasukkan, ditutup kembali, lalu bisa siap dipakai. Oke, lalu kita akan masuk di tampilan atasnya. Jadi tampilan alat ini dilengkapi dengan 2 tombol. Ada tombol knob dan tombol on off. Jadi 2 tombol ini fungsinya untuk memilih menu dan memulai terapi di alat ini. Untuk tampilan awal akan muncul seperti ini. Di tampilan pertama ada info. Info ini adalah histori pemakaian alat jika sudah bekerja selama lewat dari 10 menit. Jadi info ini akan menyimpan mulai dari 1 malam sebelumnya. Jadi contoh misalnya malam ini kita pakai untuk tidur, besok pagi kita sudah bisa melihat hasilnya. Dan jika malam berikutnya kita pakai, nanti hasil malam sebelumnya akan terhapus. Data hasil malam sebelumnya akan terhapus, akan tergantikan dengan malam yang baru. Jadi alat ini memang bisa menyimpan histori pemakaian, tapi hanya untuk 1 malam saja, atau 10 menit setelah alat ini bekerja. Dari hasil ini kita bisa melihat AHI, rata-rata pemakaian, lalu rata-rata pressure dan sebagainya. Nah, biasanya yang bisa kita pantau untuk melihat bagaimana sih kita punya kebiasaan tidur, kita punya nilai tidur kita, apakah kita sering mendengkur atau tidak, kita bisa melihat dari nilai AHI. AHI ini kalau manusia dalam normalnya 0 sampai 5, nilai AHI-nya itu bisa dapat dikatakan normal. Tapi jika mulai dari 5 ke atas itu dikatakan sudah gangguan tidur atau sleep apnea. Nah, kalau misalnya teman-teman mengalami nilai AHI-nya lebih dari 5, itu bisa dikatakan sleep apnea. Jadi kami sarankan biasanya untuk sleep test dulu untuk mengetahui nilai AHI-nya berapa. Lalu jika sudah tahu nilai AHI-nya berapa, bisa mulai memakai alat ini dan melihat apakah selama setiap malam tidur, apakah nilai AHI-nya itu bisa berkurang dari kurang dari 5 begitu. Oke, kita lanjut.
humidity. Humidity adalah fitur untuk melihat kelembapan. Jadi air yang sudah kita pasang di sisi sebelah kanan botol, ini kita bisa mengatur kelembapannya. Jadi kelembapan untuk udara yang masuk di dalam tenggorokan kita bisa atur. Semakin besar angkanya, artinya semakin lembab udara yang masuk. Semakin kecil angkanya, udara yang masuk semakin kering. Jadi biasa bisa disesuaikan dengan kondisi kamar atau kondisi suhu di ruangan. Jika menggunakan kamar yang menggunakan AC, itu biasanya kami menyetingkan di angka 2 atau 3. Itu kondisi di Indonesia. Nah, kalau untuk jika dalam pemakaian masker itu berembun dan sampai basah udara yang masuk, artinya nilai dari kelembapan ini terlalu tinggi. Jadi bisa diturunkan ke 3 atau 2. Tapi kalau misalnya udara yang masuk terlalu kering, itu bisa dinaikin ke angka yang lebih besar. Oke, lalu kita masuk ke rem. Rem adalah waktu berapa menit sampai mencapai kita masuk ke momen deep sleep. Jadi alat ini akan memberikan pressure yang sangat rendah atau pressure minim untuk menyesuaikan pasien yang akan memakai alat ini. Jadi supaya pasien tidak kaget saat menerima pressure yang tinggi, alat ini dapat kita setting waktu remnya, sehingga waktu rem ini 0 sampai contoh 5 menit. Jadi 0 sampai 5 menit alat ini akan memberikan tekanan yang paling rendah. Lewat dari 5 menit nanti pressure ini akan pelan-pelan naik menyesuaikan dengan kebutuhan dari pasien tersebut. Jadi maksimal dari settingan alat ini kita bisa men-setting di 0 menit, artinya dia tidak memakai waktu rem. Lalu maksimal di 45 menit. Oke, kita lanjut di setup. Untuk setup sendiri ada beberapa pengaturan yang kita bisa setting. Yang pertama adalah sound reminder. Sound reminder adalah alarm jika ada berbagai problem yang muncul. Salah satunya yang paling sering adalah kebocoran. Jika muncul kebocoran pada alat, alarm akan berbunyi, akan memberitahu kita bahwa ada kebocoran, entah itu ada di selang atau di masker. Nah, lalu untuk smart start dan stop. Untuk fitur ini adalah fitur otomatis memulai dan otomatis memberhentikan alat. Jika pada saat pemakaian alat kita belum memulai terapi, tapi alat sudah mendeteksi bahwa di masker sudah menerima pernapasan, alat ini akan otomatis memulai terapinya. Jadi alat ini akan memulai pada saat dia menerima ada jalur pernapasan dari pasien. Lalu kalau smart stopnya, jika alat ini kita lepas, kita tunggu selama 10 menit akan berhenti otomatis untuk sesi terapinya. Oke, lalu FPS level. FPS level adalah untuk fitur kenyamanan. Semakin tinggi angkanya, semakin nyaman perpindahan atau transisi pressure yang diberikan. Jadi contoh misalnya pressure dari level 1, level 2, naik ke level 3, ke level 4, itu ada transisinya. Nah, transisinya itu semakin tinggi levelnya semakin nyaman. Artinya kalau misalnya untuk pasien yang dengan gangguan pernapasan akut atau berat, kita menyarankan untuk dinolkan saja untuk level FPS-nya. Tapi kalau misalnya pasien dengan level sedang atau level menengah, bisa kita aktifkan di level 2 atau level 3. Oke, lalu ada settingan tanggal, tahun bulan, lalu ada settingan jam, ada settingan bahasa, ada settingan untuk mereminder berapa kali sekali kita akan mengganti filternya. Oke, lalu kita back. Ya, setelah kita membahas 4 ini, kita akan membahas cara untuk memasuki mode klinis. Mode klinis itu untuk men-setting seberapa tinggi atau seberapa rendah pressure yang kita inginkan. Dengan cara menekan 2 tombol ini secara bersama-sama. Nah, setelah masuk, ini sudah kita memasuki mode klinis. Di mode ini, di tampilan layar ini kita bisa mengatur 2 mode. Kita ingin mode APAP atau mode CPAP. Mode CPAP sendiri, CPAP itu kepanjangan dari Continuous Positive Air Pressure. Artinya udara yang diberikan secara terus-menerus. Jika APAP adalah Auto Positive Air Pressure. Udara positif yang diberikan tapi secara auto. Secara auto artinya alat ini akan melihat bagaimana kondisi dari pasien, apakah seberapa besar dia membutuhkan pressure yang cukup untuk membuka jalur pernapasannya. Nah, maksimal pressure dan minimum pressure.
Maksimal pressure untuk settingan awal biasanya kami menyarankan bisa disetting di angka 12. Lalu untuk minimal pressure-nya biasa kami sarankan di angka 5. Nah, lalu untuk initial pressure ini berhubungan tadi yang dengan rem. Dengan rem waktu seberapa lama alat ini akan menyesuaikan waktu untuk masa transisi pasien memakai alat ini. Nah, jika misalnya kita setting di angka 5 menit, jadi 0 sampai 5 menit, alat ini akan memberikan pressure di initial pressure di angka 4. Di angka yang paling rendah. Jadi alat ini untuk range pressure-nya dari angka 4 sampai angka 20. Nah, jika lewat dari 5 menit, lewat dari waktu rem 5 menit, alat ini akan memberikan pressure di angka 9, karena di terapi pressure 9 ini kita sudah men-setting di terapi pressure-nya di angka 9. Jadi lewat dari 5 menit, alat ini dari 4 akan naik pelan-pelan ke angka 9. Oke, lalu ada settingan pressure unitnya. Biasanya kita menggunakan CMH2O. Lalu ada FPS level yang tadi kita bisa setting di settingan. Di sini kita juga bisa setting. Lalu rem yang kita bisa setting tadi di luar, di sini juga kita bisa setting. Lalu ada humidity, kelembapan, sama seperti yang tadi kita bisa setting di luar, dan di dalam sini kita juga bisa setting. Lalu setelah itu selesai. Setelah selesai kita bisa memulai terapi dengan cara menekan tombol ini. Nah, alat sudah mulai bekerja, alat sudah memberikan udara. Nah, di sini kita bisa melihat saat ini udara memberikan pressure di angka 4,2, perlahan akan naik lagi. Lalu di sebelah sini akan menunjukkan mode apa yang sedang dipakai, lalu range-nya, minimal pressure dan maksimal pressure-nya di range berapa, 5 sampai 12. Lalu remnya itu di angka 5 menit, lalu humidity-nya di level 2. Jadi informasi ini kita sudah jelas bisa melihat. Oke, untuk mengisi air diharapkan mesin dalam keadaan mati. Jadi bisa ditarik dulu untuk powernya, lalu dibuka di posisi kunci terbuka, didorong dari dalam, dikeluarkan, lalu air bisa mulai diisi. Untuk air kami sarankan untuk 8 jam tidur untuk diisi di level maksimal, jangan lebih dan juga jangan kurang. Oke, kita isi. Setelah itu dimasukkan lagi dan dikunci. Setelah ini alat boleh dicolokkan. Tunggu hingga menyala dan persiapkan selang dan lain-lain. Setelah itu di ujung selang sama saja, jadi bisa dari arah mana saja selang bisa dimasukkan. Masukkan sampai dengan batas garis. Setelah dipastikan tidak ada kebocoran atau longgar, bisa dipasangkan untuk maskernya. Ya. Untuk cara pemasangan masker, bisa bagian sisi bawah kiri bisa dilepaskan terlebih dahulu. Setelah itu pasangkan di hidung. Pastikan ini sejajar. Lalu diikatkan kembali. Dan dikencangkan. Pastikan 4 sisi terpasang dengan baik.
Lalu setelah masker terpasang, bisa dimulai dengan cara menekan tombol ini dan terapi sudah bisa dilakukan. Untuk memberhentikan terapi dengan cara menekan tombol ini, ditahan selama 1-2 detik. Untuk memakai alat ini tentu saja harus rekomendasi dari dokter. Karena untuk pasien yang mengalami gangguan tidur, pasti sebelumnya dia akan kontrol atau pergi check up di dokter. Lalu biasanya dokter akan menyarankan untuk memakai alat yang namanya CPAP atau APAP atau juga BiPAP. Nah, lalu untuk saran dari dokter, biasanya dokter juga akan mengeluarkan resep. Resep artinya resep untuk memakai alat tipe apa, dan juga untuk settingan pressure-nya di angka berapa. Jadi biasanya mereka akan meresepkan untuk hal-hal yang demikian. Lalu ada juga biasanya pasien-pasien yang memakai alat ini sebelumnya pada umumnya biasa juga bisa melakukan sleep test. Jadi sleep test itu untuk mengetahui kondisi berapa nilai AHI yang pasien ini alami, seberapa berat sleep apnea yang dialami, lalu juga mendeteksi apakah pasien ini mengalami central sleep apnea dan mixed apnea. Nah, jadi kalau kita bisa mendeteksi ada central sleep apnea dan mixed apnea, pasien ini cenderung lebih cocok untuk menggunakan yang tipe YH830. Tapi kalau hanya untuk OSA atau obstructive sleep apnea, itu cocok untuk menggunakan alat ini. Jadi alat ini sudah lebih dari cukup untuk menangani pasien dengan gangguan OSA atau obstructive sleep apnea. Oke, CPAP dan EPAP, kalau kita lihat sendiri dari tulisannya CPAP itu kepanjangan dari Continuous Positive Air Pressure, yang artinya udara positif yang diberikan secara continuous, secara terus-menerus. Jadi udara yang diberikan itu secara terus-menerus tanpa henti, tanpa jeda. Lalu untuk APAP kepanjangannya dari Auto Positive Air Pressure. Artinya udara yang diberikan kepada pasien itu secara auto pada saat pasien bernapas, menarik napas, akan diberikan pressure, akan diberikan udara. Tapi pada saat pasien menghela napas, dia ada jeda sebentar untuk mengatasi pada saat pasien menghela napas. Nah, untuk perbedaan itu sendiri itu biasanya untuk pasien sleep apnea atau gangguan tidur lebih nyaman menggunakan mode yang APAP atau Auto Positive Air Pressure. Untuk CPAP sendiri itu biasa cenderung untuk pasien-pasien yang kondisi khusus dan sudah dapat resep dari dokter yang mengharuskan menggunakan mode CPAP. Untuk sleep report, di dalam unit sendiri kita bisa melihat hasil sleep report kita untuk pemakaian 1 malam sebelumnya. Jadi di dalam alat ini kita bisa memilih yang pilihan info kita bisa klik dan kita bisa melihat hasil sleep report kita 1 malam sebelumnya. Nah, kalau untuk aplikasi tersendiri itu juga bisa kita lihat di komputer, PC atau laptop dengan cara memory card yang sudah kita pasangkan di alat tadi kita cabut, lalu kita masukkan ke dalam hubungkan ke dalam komputer atau PC, lalu nanti aplikasinya akan bisa di-download di link di bawah untuk mendownload aplikasi yang khusus untuk membaca hasil sleep report dari alat UL, CPAP, dan BiPAP. Untuk air yang dipakai, kita biasa menyarankan untuk air yang tidak ada kandungan mineralnya. Jadi untuk air kemasan bisa saja, tapi disarankan untuk air yang tidak mengandung mineral. Jadi bisa dicari di label belakangnya air yang bertuliskan air purity water atau air yang sudah dimurnikan, dijernihkan, itu cocok sekali untuk dipakai bersama dengan alat ini. Atau juga bisa memakai air yang disuling, air keran yang dimasak, setelah disuling, didiamkan sampai suhu ruangan tidak panas, lalu bisa dipakai, dimasukkan ke dalam alat botol ini. Kalau untuk masker, kita ada 3 jenis.
Yang pertama ada nasal, ini hanya terdiri dari masker untuk hidung saja. Jadi masker ini hanya untuk penempatan di hidung. Lalu ada jenis berikutnya full face. Full face ini menutupi dari hidung hingga ke mulut. Lalu yang terakhir ada jenis nasal pillow atau kita biasa sebutnya pillow mask. Jadi masker ini mirip sekali dengan masker oksigen nasal kanula yang udaranya itu sponnya bisa langsung masuk ke hidung, ke dalam hidung. Kalau nasal pillow ini terdiri dari 3 ukuran di dalamnya, ada S, M, dan L. Lalu untuk masker yang full face dan nasal hanya ada ukuran M dan L. Di setiap kemasan itu berbeda-beda. Jadi sebelum membeli dipastikan dulu untuk ukurannya apa. Ada M dan L, bisa dilihat dari tulisan di bawah sini. Untuk perawatannya sangat mudah sekali. Pertama, filter yang ada di samping kiri alat harus dipantau secara terus-menerus. Harus dipantau setiap hari. Jika sudah kotor, berdebu, disarankan untuk membuangnya. Jadi biasa pemakaian itu selama 4 minggu 1 bulan. Jadi setiap 1 bulan sekali diganti dengan filter yang baru. Lalu untuk perawatan dari botolnya, jika sudah selesai pemakaian, bisa untuk dibuang atau dibilas airnya. Jadi air bisa dibuang dari lubang sini, di refill. Setelah dibuang, dibersihkan, dikeringkan, lalu dipakai lagi jika malamnya ingin dipakai untuk terapi tidur. Lalu untuk selangnya, selang ini bisa untuk bisa diberikan air dengan suhu cukup tinggi. Jadi artinya untuk air hangat, air rebusan bisa untuk direndam, dibersihkan, dicelup, lalu dikeringkan sampai benar-benar kering, di dalamnya sampai benar-benar kering, lalu siap dipakai lagi. Nah, untuk perawatannya sendiri ini bisa dibersihkan setiap 1 bulan sekali, mengikuti dari masa filternya. Begitu juga dengan masker. Masker ini bisa dilepas dulu talinya, lalu bagian sini bisa dibersihkan, dilap atau juga direndam dengan air hangat. Lalu dikeringkan dan disimpan atau mau dipakai lagi juga bisa. Untuk alatnya sendiri bisa untuk dilap saja, dilap menggunakan tisu disinfektan atau juga tisu basah, hanya untuk menghilangkan noda-noda yang ada di atas alatnya. Untuk perawatan lain yang harus diperhatikan ya sebenarnya untuk masker dan selangnya dan filternya saja yang harus diperhatikan. Begitu.